Yn bwca efo ni'n cefn Llyfan Steffadrwyr yn nghefndir, ffantastig y cynulliad i fyny efo cw. Steff, be wyt ti feddwl o'r cynulliad ar hyn o bryd? Cnwd y Dafod. Cnwd y Dafod. Mae'n gael y SoundCloud nawr i chi'n andro. A mae'n cael ei wario ar Radio Cymru eitha lot hefyd. Ydy, a mae gennych chi ambell gan leidyddol neu cam protest fysa'r rhain i disgrifio nhw yn does? Twtch bach. Ie. A pa mor eirionig ydi o? Mae un o'ch cyneuon mwyaf poblogaidd chi, mae'n siŵr, yn mwyaf enwog, yn sicr, ydy pawb wedi mynd i Gaerdydd, a pa mor ryfeddol oedd y chwarae honna yma y Caerdydd heddiw? Oedd e'n eitha surreal i wedi llia. Ie. Wedi bod yn edrych ymlaen iddo lot, o'n i'n cysgu lot, o'n i'n bach yn excited i fod, yn honest. Ie. A ie, can i fe reit, a gweld y senedd fyna, jyst yn gallu rhoi'r angerdd mewn i'r peth. A geddoch chi'n rhyw ymateb negyddol o gwbl, pobl yn taflu tomatos neu rhywbeth, pobl o Gaerdydd yn benodol? Just clapo, efe? Ie. Wnest ti rhywbeth? Just clapo. Felly mae'r... Taflu am felly dance move, efe? Ie. Felly mae'r sentiment yn... pobl yn cyd-fynd ar sentiment y gan yn amlwg, ynddi. Debi o'n i, beth yw'r gan am Powys gen Welsh Whisperer? Ie. Beth yna? Pwy sy'n byw yn Powys o beth? Ie, rhywbeth fel yma. Dwi'n gwybod beth mae Boes Powys yn feddwl o gan Welsh Whisperer. Boes Powys! Gwych iawn. Be, pai? A gan am Powys? Ne, mae'n cyn am. Na, o'n i'n meddwl. Na. Mae'n gan chydig bach yn wawdlyd ynglyn â Powys. Ddim yn neis. Dydych ni am bwca? Be sgynnych chi ar y gweill o'n ar am bwca? Nos Wener ni'n wario yn noson acoustic yn Aberystwyth. Ie. So ni'n mynd i wneud rhyw set acoustic. Ie. Gynnu ni wedyn mis nesaf mynd i fod yn rhyddhau sengl bach newydd. O'r enw Weda I. Ni wedi cael y gwaith celf trwyddo, a mae'n edrych yn cool. Ni wedi cael y track wedi cymysgu dan yours truly, Rydion Pyw fan hyn yn Studio B. A wedyn mis Gorffennaf, mae'n dan ni roedd fel 6-7 gig. Gwych. North, South, East and West. Felly... Party Ponty, Sesiwn Fawr Dolgellau, Pen Maenau, Gwyl Aber. Gwyl Aber, ie. Trefnydd da iawn, Arbennig, oes, ie. Bobman? Ie, ambell un sydd heb gael ei cyhoeddi. Bwca mynd i Bobman. Ie, bwcwch bwca. A dwi wedi sylwi, da chi di, Steff, oedd y ti fwynhau'n perfformio yn unigol yn y gorffennol, wedyn y rhai misio da chi di ffurfio band, a mae Fion yn un o'r aelodau ar y trwmped ac ar y llais, wrth gwrs. Ti'n meddwl bod hynny wedi gwneud lot o wahaniaeth i chi? Chi wedi bod yn gigio lot mwy yn diweddar, yn do? Do, fi'n credu bod e wedi bod yn lot haws. Fi'n credu gyda jyst fel un person a rhyw loop y pedal. Falle dod dros o'i rai pobl bach yn naff. Mae'n lot... Wedyn mae'r cynnion yn upbeat a'n eitha cyflym. Mae'n sy'n ffordd gyda band a... Sy'n lot o bands gyda trumpet gwaith. Na. Maen nhw wedi disgrifio fi fel the cherry on top. The cherry on top. Wel, sicr os ni'n cyd-fynd a hynny yn bendant. Wel, sicr edrych chi lawr y ddau o'n fan hyn yng Nghaerdydd heddiw. Cael eich olwg am y sengl mis nesaf, ie? Ie, mis nesaf rhywben, so ni wedi coeddi dyddiad just eto. Mis Mehefin. Gwych, ac os welwch chi bwca'n chwarae yn eich ardal chi, gwnewch yn siŵr bod chi'n mynd yno. Diolch yn fawr iawn gyfeillion. Diolch yn fawr. A Boes Powys efo'n cw.